المعاصي وجنوبه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Pun Bapak Neng dina waktosnya nyuhunkeun widi di Bapak walian abdi sareng pikakeun abdi ka calon suami abdi ngeunana sa nganggo mas kawin cincinan 5 gram dibayar tunai. Abdi ridho kalayan suka diwalian sareng dipikakeun ku Bapak cium tangan Bapak. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa wa taqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala ta'ala bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illah wa rasul faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al-nikahu sunnati faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tajawwaju wa la tukhaliqu fa inna Allaha yuzawwiju wa zawaqan. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahabba fitrati falyastasanna bi sunnati wa bi sunnati nikah wa man taraka nikaha falatin falaysa minni. Subhana nikah sunnatul anbiya wa tijanul awliya wa burhanul asfiya fayam bagi alaina ma'asral muslimin anak tadiya bi sunnati nikah sudah alaina al-barakah wa salama wa afiyah ini wa dunya wa akhirah. Aqulu qawli hadza astaghfirullahaladzim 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 innahu huwal ghafurur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Muhammad Arianto Bapak nikahkan dan Bapak kawinkan putri kandung Bapak dan nama Ima kepada engkau dengan mas kawin cincin mas 5 gram dibayar tunai. Nikahnya dan kawinnya Ima binti Bapak Itam dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Dan solihan warzuk bainahuma waladan solihan warzuk bainahuma waladan solihan wa naslan tahiran. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna tinabah. Allahumma ij'al hadza jam'an marhuman wa tafarraqna min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma ij'al hadza jam'an maskura wa tafarraqna min ba'dihi tafarruqan maghfura. Rabbana ya atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar.